Nā Tūhoe te motu i manaaki i te tōnamana rīki Māori mā ngā tamariki 10 ki te 12 tau i tū ki i Whakatāne inarangi tata nei. E hurō ana te kaumātua o NZMRL a Hemana Waaka me tāna whakahau ake, ko nā tōnamana tamariki kē nei te puna oranga mō nā kaitākaro Māori ki uta. Haruru ana ngā papa tukituki i Whakatāne i ngā taki a ēnei taitamariki. Kua tae mai tātou ki te grassroots o tēnei tōnamana a nā Māori. Ka kore nā mokopuna nei nā, me pēhea rātou e pakeke i roto i tēnei tākaro? Ko tōna 1,800 ngā tamariki, tau 10 ki te 12, Te pakeke i whakataetae i te tōnamana whutupōro rīki Māori o Aotearoa i tēnei tau. When you have a cultural connection with a rohe and for especially for Māori rugby league and there's no greater cultural connection than Tūhoe and the reo, the marae, the availability of the marae and of course our life member and our rangatira Hemana Waka. Ko tēnei Te ruia atu o te kākano kia uru mai ki roto i ō rātou hinengaro, i roto i ō rātou nākau, te hiahia ki te tākaro Māori. He aha ai? Nā te mea ko te haka i mua i te tīmatanga o nā tākaro hei tohu he Māori ahau i runga i te papa. I think that um. Ko Wayne Roberts kaiārihi o ngā tima tamariki o Ngāti Rangitihi ngā ika tauhou ki te puna nui o te whakataetae nei. Go Bobby! Our population is only 500 but we have what's what's fueling all of our tamariki is all of their whānau and all of the all of the aroha and the support all all over the motu. Yeah, I think it's awesome for all the communities here, you know, not just Whakatane, Te Teko, Kawerau, um, even Ruatoki, Tāniato, all the communities here, I think it brings a lot of people here. They have defended their title. Nā te karapu Penrith Panthers te whakataetae NRL i toa inapō, arā te karapu o James Fisher Harris nō Te Tai Tokerau, Ā, ko ia te tihi o angitū ki ēnei tamariki. We've got all our tournaments, we've got our our pack, our Pasifika Aotearoa Collective um tournaments coming up in October and November so um there's still plenty of football to be played, there's still a lot of celebration to be had. Ka hoki te whakataetae nei mā Tūhoe anō e whakatū hei te tau e tū mai nei. Hironi Waikato, Te Ao Mārama.